Аламай күн сыламынан убаастабыллаах төрөппүттэр, күндү оҕолор! Сыламныыр аламай күнүнэн! Кэрэчээнэ кэпсээннэрэ биэрибит Байанай ыйыгар аналлаах таһаарыытын саҕалыыбыт. Бүгүн миигин кытары бииргэ буолуохтара биһиги уһуйааммыт Сулусчаан бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччилэрэ Мичийэ Савина, Сема Стручков, Анелия Реброва, Айнара Кондратьева уонна Милена Борисова. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги Байанай ыйын өйдөбүлүн итиэннэ Сулусчаан бэлэмнэнии бөлөх үлэтин туһунан билсиэхпит. Оҕолор, дьэ, Сахабыт сиригэр чэбдик салгыннаах кырыа кыһыммыт ыйа, сэтинньи Байанай ыйа үүннэ. Байанай диэн ойуур иччитэ, булт таҥарата. Байанай киһилии майгылаах, үөрүнньэҥ, бэринньэҥ, оҕо курдук оонньуулаах, омуннаах, ону тэҥэ хомойумтуо, өһүргэс буолар. Кини ойуур кыылларын, көтөрдөрүн харыстыыр, ойуурга куһаҕан санаалаах, кыыллары барытын харыстаабакка өлөрө сылдьар булчут кэллэҕинэ, кыыллары, көтөрдөрү ыраах куоттаран күрэтэн кэбиһэр эбит. Ол иһин ойуур кыылларын көтөрдөрүн Байанай оҕолоро диэн ааттыыллар. Сэтинньи ый түөрт күнэ норуоттар сомоҕолоһууларын күнэ. Аҕыс күнүгэр дьыл оҕуһун бастакы муоһа үүнэр, кыһыҥҥы тымныылар саҕаланаллар. 11 күнүгэр Былатыан Алексеевич Слепцов-Ойуунскай төрөөбүт күнэ. 21 күнүгэр дьыл оҕуһун муоһа кылааннанар, тымныы күүһүрэр. 25 күнүгэр ийэ тылбыт баайа-талата, сүөгэйэ-сүмэтэ, дириҥ өйө-санаата, философията иҥэн сылдьар саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын чыпчаала Олоҥхо күнэ. 30 күнүгэр Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр 2011 сыллаахтан Хомус күнэ бэлиэтэнэр. Эбэлэрбит, эһэлэрбит былыргы сахалар кыһын дьиэлэригэр олороннор таабырын таайсаллар этэ. Биһиги эмиэ таабырынна таайсыахайын эрэ. Кыһыҥҥы буойар киһи баар үһү. Кыһынын ой да ой буолар баар үһү. Тугуй ол? Хаар. Хаарынан тугу оҥороллоруй? Күрдьүк. Күрдьүк, молодец. Хаары күттэхпит аайы күрдьүкпүт улаатан иһэр, ону биһиги уойан иһэр диэн этэр эбиппит дии Ити курдук таабырын толкуйдуурга үөрэтэр оҕолор биһигини. Өссө ханнык таабырыны Айнаара? Сирин кустаах курдук диир баар үһү. Дьэ ол тугуй оҕолор? Муус. Муус. Аха, билигин дьэ күөллэр, өрүстэр тоҥон эрэллэр, килэркэй муус кырдьыга даҕаны хурустаал таас курдук дии. Оҕолор, мууска биһи хайдах сылдьыахтаахпытый? Сэрэхтээх буолуохтаахпыт. Аа, билигин үчүгэйдик тоҥо илигинэ мууска киириэ суохтаахпыт дии. Үтүө күнүнэн Кэрэчээни уһуйаан иитиллээччилэрэ. Бүгүн биһи эйигитин кытта быраабылалар тустарынан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ билигин былаана межсезонная операция буола турар, тонкий лед диэн. Ол аата кыһын кэлбитин сибээстээн чараас муус диэн операция буола турар сөп. Аны биһиэхэ билигин даамбаларбыт, күөллэрбит, өрүстэрбит тоҥон тураллар дии. Уонна муус сезона кэллэ. Муус ылааһынын сезона кэллэ. Ол иһин чердактарыйан баар буолалларынан сибээстээн биһиги оҕолору мууска бээлэри сылдьалларын көҥүллээбэппит. Ол эбэтэр төрөппүттэри кытта сылдьыаххытын сөп. Эрээри сэрэхтээхтик. Тоҕо диэххэ, билигин ыал муус ылар кэмнэригэр чердак иһин оҥорбуттарын кэннэ хаар түһэн хааллаҕына онно көстүбэт. Манна билигин муус сытар дуу, эбэтэр аһаҕас чыпчараас муус сытар дуу диэн сөп. Но муус аннытыгар түспэт курдук гына онно мээнэ сылдьаргыт көҥүллэммэт. Онно билигин муустаах буолан суолбутугар халтырхай баҕайы уонна суолу туоруургутугар сэрэхтээх буолун, уҥа-хаҥас диэки көрөҥҥүт уонна наһаа ыксаабаккаҕыт аргыыйдык халтарыйан иһэн түспэт гына аргыыйдык хаама сылдьын. Махтал! Бу Лизанан ылан бурдук быһан кэбиһээт. Онтон бэйэтэ бурдук кыратык быһылынна, ону кыптыынан кыратык көннөрө кырыйаат. Бүгүн форма оҥордо дии. Холобур, бу оҥордо, бу көмүс көнө буолла. Онтон көрөбүн бу манна 2 сантиметр иин диэтэххитинэ 3 сантиметр гына 3 сантиметр гынар буоллахха 3 сантиметр түһэн бараҥҥыт эмиэ маннык туохтаан дезактаан кэбиһээт. Маннык элбэх заготовка оҥорон кэбиһээт. Элбэх заготовка оҥорон бараҥҥыт дьиэтигэргэ удобнай буолар. Бу оҥордубут, холобур. Бу оҥорон баран бу квадратпытын аны өссө оҥордуубут. Маннык треугольник курдук. Маннык эһиги үс өҥүнэн туттуллар основном. Икки өҥ кыбытыытыгар, икки өҥүн основной ойуутугар уонна кыбытыытыгар кыбытыытыгар атын материалы туттаат холобур маннык полоскалыы быһаҕыт уонна манныктары кыбытаммыт тигэбит. Аны кыбытыы дьүһүннээн мэгилир сапылабыт, иннэлээх сап боростуой төрдөннөөх ылан бараммыт, биһи буола кыбытыылаах тигии тигэбит. Көрө бу сукуну ыллыбыт. Бу. Уонна бу буллубут букки. Көр бу туттубут бу. Ортотугар кыбытыыбытын кыбыттыбыт. Уонна бу кыратык тэйэн бараммыт бу тигэбит. Тэйэн бараммыт көнөтүк тиктибит, төттөрү аҕаллыбыт. Кыратык тэйэн бараммыт. Баата сиикпитин туохтаан укрепляйдаан биэрэбит. Бу маннык бардыбыт, тигэбит, оттон төттөрү кэлэбит. В основном үс өҥ туттуллар. Атлаһар буоллаххытына үс өҥү атлаһыаххытын наада, уонна дьүөрэлэһэр өҥнөрү. Наһаа маннык бэйэ-бэйэлэрин хайтара барсыһар өҥнөрү ылыаххытын наада. Кыбытыкытыгар буоллаҕына полоскаҕытын кыратык диагоналлыы быһан быһаҕыт. Бу маннык тиктибит дии бу. Бу. Бу буолла. Бу тикпиппитин аны Ыламмыт бу көр, онтон холбоотубут, холбоон эмиэ маннык тиктибит. Маннык тигэн бараммыт дьэ бу маны уһун полоскаҕа маннык хаһа да тигиэхпитин сөп көрүү бурдук хаһа даҕаны кыбытыытыгар хаһа да тигэн бараммыт бурдук ыллыбыт уонна көрүү бу бу изогнутай кыптыыйынан бу бэйэтин үчүгэй баат Кырыйан кэбиһэн кыбытыыта кыбытыыта тахсан кэллэ бу. Ону маны түктээн кэбиһээт, үтүктээтэххинэ бэйэтэ наһаа үчүгэй туох маннык ойуу тахсан кэлэр. Бу аата кыбытыылаах тигии диэн буолар. Биһи Вадимныын сарсыарда аайы күөрчэх оҥорон ытыйан сиибит. Ону кытары биһиэхэ буйгун алгыстаах алаадьы баар оҥордубут. Чэ эрэ оҕолорго туох дииллэрий Вадим? Үнүөстүк аһаан Евдокия Петровна хаһыс сылын иитээччинэн үлэлии сылдьаҕыный? Мин оҕо иитиитигэр төрдүттэн тахса сыл үлэлээтим. Билигин үлэлии сылдьар бөлөҕүн аата Сулусчаан диэн дии. Тоҕо Сулусчаан диэн ааттаммытай? Кырачаан оҕолорбутун кэрэҕэ, үтүөҕэ тардыһан куруук элбэх ситиһиилээх, үчүгэй майгылаах, бэйэлэригэр эрэллээх, куруук сырдыгынан сыдьаайа сылдьар үтүө дьон буола улааттыннар диэн. Олоҥхоҕо хаһааҥҥыттан уһуйаҕын уонна туох ситиһиилэрдээхтэрий эн оҕолорун? Хас биирдии иитээччи олоҥхону билиһиннэригэр тус-туспа ньыманы туттар. Биһиги бөлөх оригами техникатынан оҥоһуллубут куклалар көмөлөрүнэн билиһиннэрэбит. Олоҥхо диэн сүрдээх ыарахан, ол иһин балаҕаны бастаан оҕоҕо остуоруйа курдук кэпсиибит. Олоҥхо үс дойдутун, олоҥхо үс дойдутун олохтоохторун остуоруйа курдук кэпсээтэххэ оҕо түргэнник ылынар. Ол кэннэ кыра-кыралаан олоҥхо тылын эбэн киллэрэбит уонна ол өйдөммөт тыллары оҕолорго быһаарабыт. Ол кэннэ дьэ сүрүн үөрэтиибит салҕанар. Олус үчүгэй бэйэтэ эмиэ ураты ньыма, оҕо болҕомтотун тардарга. Дьэ уонна эн бу элбэх оҕону уһуйбут киһи быһыытынан улахан ситиһиилэргит ханныктарый? Улахан ситиһиибитин 2016 сыллаахха кылыһах алыптаах түһүлгэтигэр кыттыбыппыт. Бастакы степеннээх лауреат аатын ылан, 2019 сыллаахха атын оҕолору ылан Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн республиканскай конкурска кыттан эмиэ Бириистээх миэстэҕэ тиксибиппит, лауреат, бастакы степеннээх лауреат аатын ылбыппыт уонна принтеринэн наҕараадаламмыппыт. Эһиги оҕолоргут дьарыкка болҕомтолоохторунан бу ыытар тэрээһиннэргитигэр туох даҕаны айдаана аймалҕана суох көхтөөхтүк кытталларынан уратылаахтар диэн бары бэлиэтии көрөбүт. Ол кистэлэҥэ туохханый? Самое главное оҕону өйдүөххэ наада. Өйүөххэ наада. Кинилэртэн туох ирдэнэрин чопчу быһаардахха, оҕо өйдүүр, ылынар. Онно саамай сүрүнэ диэн оҕо ситиһииттэн тэҥҥэ үөрүөххэ наада. Оҕону хайҕаан, оҕо хайҕаннаҕына олус үөрэр, кынаттанар, сирэйдиин сырдыыр. Махтал. Евдокия Петровна, эһиги оҕолоргут дьэ бу олоҥхону ааҕалларын таһынан ханнык атын дьарыктарга сылдьаллар? Биһиэхэ бу бэлэмнэнии группа буолан күҥҥэ үстүү дьарык буолар. Хаамай сүрүннээн билин грамотаҕа ордук үлэлиибит. Бэлэмнэнии группаҕа таххан оҕо бу алта дорҕоонноох тылы ырытыахтаах. Ону таһынан биһиги оҕолорбут үҥкүү куруһуогар сылдьаллар, ырыа куруһуогар сылдьаллар, фольклор кружогар сылдьаллар, шашки кружогар сылдьаллар. Оҕолорбут бары өттүнэн сайдыылаах буолалларын туһугар кыһаллан үлэлиибит. Аха, Евдокия Петровна махтал, оҕолоргут дьэ үчүгэй баайдык үүнэн-сайдан быйыл оскуолаҕа бэлэмнээх киирэллэригэр ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Дьэ, оҕолор биһиги бу ыйга олоҥхобут күннэрэ буолуохтара, онно эһиэхэҕэ ыытыллар күрэхтэргэ ис сүрэхпиттэн ситиһиини баҕарабын, болҕомтоҕут иһин махтал, көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри!